Patumi ta ne video van apor avedetlo, kam busy pik an. Anke ini ke patumi dik pensi ne video vanji pu dei, isi alam do. Amat lason ho, alam abang he, aphrang le Orunodoi kelong ahut le, 9000 kelong ahut he, 9000 longlo, komane apinso along kadunjui pu atum he. Amat hedi, latum la-an angbong pen, nani Guwahati pini si chepatulo bon. Amat ke kedin angbong ke latum Guwahati ke dodedetlo. Pini problem chinidetlo he, amat vangjuilo, dak netum adung ahem alongsi latum vangjuilo. Anpar ke khelo pinan he pachongda dampo, alang abang dak lom dopo pu ya si, kipu amat anisi ne hem ta vang dak ho. Amat neta hem animet si do mati. Hem ne mane hajira atum kam klem ta do dei. Amatsi itum chingki chethan le. Alam dolo amat. Amat kosonlo papa, soi malo latum kedo ra. Apinso pen. Apinso abang ke Hongkram. Arloso abang ke dak Satgang, ayo pai poem ke lapen kele abang Kabung. Amat netum hai nangrirelo pu dei, anke arloso so ningkan pho ta do. Haputa apiso, haputa asomar abang kethom lo, puta asomar abang kethom lo latum. Kachetong abang. Amat netum hai nangrirelo. Netum abang ke alam ta chepangsamelo pusi hala arloso abang kaningje. Amat anke non abang ke hadak ke kedo thak siksak ong amatsi ne abang julo dak. Mane Karbi Anglong si abang julo, methang jagat. Longle phelang nok ta chenampo dopo. Puja le he. Amat lasi bang jagat kedover ne di kalima. Problem koson ne puji sung bagi. Amat laso ahut logote dak punu atum abang than pidamlo he, apure alam thanlo, chiri ma chirire ma pu dei. Amatsi chirire kalilo, ne Diphu kedam aphi he. Anke hut chu tulo, ne hem vanglo, anke ne Diphu damjulo, ne te akam aphansi Diphu dam mati. Alam ningje chot kechokche dei, akam ta klem nangji ke dei. Diphu dam ne kopi akam ma, ne video along ta aphrang paklang-etlo, by chance mistake pen jongsi lason ningje thudet pulote dak joikeji aphansi ne klemlo. Amat hedi. So pen ne Diphu dam mati, Diphu dam aju ke latum hangama dolo dho. Anke pinso abang ke hala puta arloso aphan ta Kabung asor vanglo mati. Chepondetlo. Ketheng kechok si keponlo dho. Si lana chini un-e he, ne thek un-e he sitame chepondetlo, so abang chepondetlo si chinilo. Dak arjulonglo. Anpar ke pinso abang ke dak ne hem si nangkat bon hula non ta jo ape um dak si do, along pen dak si do. Ne chabi angton mari kangthai mati. Sitame ajulo mati, me kangthai detlo bon, amat le hem la phelang hem ta do mati. Phelang hem alongsi la pinso abang amek kejang bon. Amat ape um ta dak si dolang jo. Amat ne pini ning hanhanglo, amat along penlo, amat ape umlo bo. Oh, halatum pini amatsi dak si nangkatlo bo pu dei. Jo, lason jo, lasi tingne-etlo le, lahai problem ke avelo puke, monit atum mathari lake. Kai sita tingne un-e. Amat non abang ke, pute kali, pute kalilo. Haputa chiklo throk dorap lin-etlo, dak ta vanglo, pariman areng solo. Arloso ta chepondetlo. Lasi, lahai ahormu abang hedi joike kali don atum. Bang apiso aphan pondet, bang apenan aphan thijok, lake joije, lapen alam ta ingsamelo puke lake ning pok ta mathari lake. Mo kachephulo te chephu prum prum depo. Non son son ta latum ingsamrilo, non ke ekdom hangama lo ke. Jo. Laso video hedi, laso alam thanji aphan ne tumi dik vanlo. Alam abang ne kam dopik ke non ta bank nangji pu ne pini KYC pini submit damji. Amat lasi tangte video ke la cholo, tumi thakme, kardom. Ne hem asor he guys, dei alon do ave ta patu ave neliphan. Mek na pajang lu na thanlo thade. Luchin ajo, lorop ajo, dam hai hi tene dolo, ne hili ibom ponpo. Ase nikon mithan kangrong ase ason nikon. Ya, hili si dolang mala along ta. Rong sang ta. Anke dei, neli abang pusitame rise. Ta ne phrung phrung melo, anke mek kejang si krong ka acting thap chot. Aphi an mek patheva lo mati dei, anke lang ta nangphuk dor lo mati. Nangphuk kata de nangphuk nok ne lo. An nangphuk pen neli haljak et nangphuk ne sa mek ne jangji le thang nangphuk. Rong sam alu na than lason luchin ajo lorop ajo pulo dei. Neli lason alu na arjulong lipin nang mati dei, anke patu ave ajo pitang nek rang nek ra lo, anke lang abang pisi nangputhulo pulo tangte dei. Nang kopisi nek ran ma pulo tangte nang kopi ma nangne matha nangne plot pulo pai nangpulo la ta CID ateng pinan hedi la-an pin kenep thek jo. Neli ning arlo kopi ma matha nangne plot. Anke ahok lo chekok lo. Non nanglitum aphan nangthan ta laso alam si nangthan mati dei. Ne Neli hem asor nangnep kopilo pulo tangte. Nang kopi ma kangnek ke nangchinilo nangpinak ke hello guys atum aphan chethan le pu. Ne hem asor ke, patuvi ke, lason alun si nangthan. Jat pu nangthan li aphan si nangnek lo di pu. Nangthan a mo vangve alun si nangthan ma jok ke nek bodi lapen. Nangthan thitan in nanglitum aphan sitame nangthan nangkoklo di. Nanglitum aphan ta nangparjui pu ya lo laso alun neli arju longle pin nang mati di. To dak vangthu, lun thutha. Ne dung si do nang da yo. Ne dung si do. Lun bang, ne hem asor, actor he. Actor barak he dak si do. Mo. Mo. Actor barak pun actress barak. Actress barak kan hadi mek jang alun than ho patuvi. Mo vangve alun nek kami ni. Mo. Bang ayu tho. Kubi ching ompong mati. Lun dun lo tho. Mo vangve pika bor si long long lo ni mo ni than din ta.